Benin Traditional Council don bring out public statement to clarify some misunderstanding wey dey about the structure of the traditional institution of the Benin Kingdom and the Benin Traditional Council too. The things wey dem clarify na, number one, the Oba of Benin na the only traditional ruler for the whole seven local government area of Edo South Senatorial District, wey be Oredo, Egor, Ikpoba Awka, Ovia North East, Ovia South West, Orhionmwon and Uhunmwode local government area of Edo State. Number two, all other traditional title holders for the entire seven local government area of Edo South Senatorial District na just chiefs wey the Oba of Benin appoint. Number three, the Enogie in particular for the entire seven local government area of Edo South na chiefs dem be and not traditional rulers. Number four, for the seven local government area of Edo South Senatorial District, the Enogie na chiefs wey dey represent the Oba of Benin for their various communities or domains where dem send dem go. Number five, all the Enogie must relate with the Oba of Benin through the palace chiefs of the Oba, sake of say na the traditional means of talk talk to the Oba, unless Oba cancel am by himself. Number six, this age-long traditional hierarchy dey undisputed and dey under the Benin customary law wey dey affirmed and declared for the Traditional Rulers and Chief Edicts 1979 wey dey applicable for Edo State. Make una go check am for second schedule for page 128 of the edict. This statement na to advise the general public so that they go know the traditional structure of the Benin Traditional Council and make they no mind any misinformation wey dey spread about the traditional title holders for the Benin Kingdom. The date of this public notice na 29th August 2023, and the people wey sign am na Professor Yemi Akinseye George, SAN, and Professor Edoba Omoregie, SAN, wey dem be the solicitors of the Benin Traditional Council. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am, we no dey take blame. From TMC TV studio, Pelumi Mukoro, TMC TV News. Oye kene kene madoyo. Ọ̀rá te umọ̀dìá náà ẹ̀ o. Tura tọrege. Ọba ra tọpẹ́ ìṣe ìṣe. Ọba ra tọpẹ́ ìṣe ìṣe. Èmi kàwọ́ Yahweh wọ́n bá wọn o. Tura tọrege. Ọba ra tọpẹ́. Ìṣe. Agbọ́ba sí ni. Ọba nyẹ́dọ̀.